Enn parkour pedagozik lor bann insek. En moins de 30 ans, 75 % des insectes volants ont disparu d'Europe. Or, ils assurent la pollinisation de 80 % des espèces à fleurs. Sans eux, les arbres fruitiers devenus improductifs s'éteindraient doucement. Eh ouais. Malerezman, bann insektisid, sa la inn desim boukou insek, boukou, boukou insek an Erop. Aster zot pe esey sov sa, hein. Parski si to pa sov bann insek, ba, pa kone si pou kapav sove aster. Petet wi, petet non.